Nyob zoo tag kis no sawv ntxov, tag kis no ces yuav hu aib los tsheb plig, tsheb tau av ces yuav hu plig mam li tawm pais ua hauj lwm no yom. Ob tsheb no yog ib hom, tab sis nyias txawv nyias xim. Tsheb no yog, ces lub npe hu cas lauj? Zoo nkauj kawg, tawm qhov muag dawb paug no. Cov no yog hu cas no? Cov no npe hu cas no? Lis Voj yom? Lub npe lub no, lub npe tsheb Lis Voj. Tsheb no tawm, lub no thub xub tawm lawm. Lub tom ntej zog no ces tawm lawv qab zog. Tiam sis zoo nkaus kuj yog ib lub npe, tib lub npe. Aib Kaus yog tus yawm yij, tus tswv tsev no ces yog tus dab laug. Ib yawm yij yawm dab tsav tib hom tsheb lawv cov thaub kej muaj nyiaj mas lawv tsav cov tsheb haib haib xwb, tsheb no. Cov tsheb no ces yus nrog lawv zaum hauv ces zoo nyoos thiab no. Haib kawg nkaus cov tsheb no, ntsiag to. Cov no nws tej zaum tus nqi yuav kim zog cov Vigo thiab, nws yeej haib dua tsheb no. Tag kis no ces sawv daws npaj npaj ces yuav pais ua plig tsheb no, ua plig tsheb ces seb ib tsam ho yuav laib tawm mus sai ces tau ua plig me ntsis rau tsheb khawb tso mam li pais no. Ces nyob ntawm tej no ces tsis muaj txiv plig li thiab, ces txawm laib mus hais ib tug txiv plig puag tom Vias thiab ces mam li tuaj mus ua plig rau ntawm cov kwv tij, cov kwv tij Aib Kaus los mas yog Hmoob Vaj, ces los mus ua plig ntawm cov kwv tij Hmoob Vaj ho nyob ze tom Aib Kaus lub tsheb tod thiab no ces ua plig tod. Cov niag tsheb kaum av no ces nws tsis zoo tej tsheb me na, koj yuav caij mus ti nkaus tsev koj mam mus ua plig na. Koj yuav tsum tau caij mus ua hauj lwm tej xwb no ces koj yuav kiag ces koj ua me ntsis plig ntawm ntawd ces coj mus hauj lwm lawm xwb, ntshe yuav yog ob peb xyoos tej thaum mas thiaj mam li laib mus txog tsev xwb. Ces tau muab mus cheb plig ua plig me ntsis tso. Tuaj txog rau puag tom tab laj tom no ces niam tij kuj tseem yuav mus ncig me ntsis tab laj. Ib zaug no ces hnub kuj tab tom pib tawm zoo nkauj sab plaws. Hnub ces ntsa iab pem no xwb, tab tom pib tawm zoo nkauj tiag tiag lauj cov phooj ywg. Ntsa iab xwb no. Cas zoo li nyob nraum no ntsia twb zoo nkauj tshaj plaws tab sis mas cas muab thaij hauv lub xov tooj mas tsis zoo nkauj li, yog ua li cas li lauj. Lub ntawm no yog tus dab laug lub sawv daws tuaj. Aib Kaus lub no lub dub xim, xim dub nyoos li no. Txawm tab laj no mas lawv muaj los pho pho zov tab sis, los pho pho ces zov nram lub qhov rooj ntsais na. Los pho pho hu ces nws yog peb Hmoob hu ces yog cov neeg zov rooj vag los yog sis cov tib neeg zov tsev ntawd na yom. Nws kuj nyob ua hub npaj li ib yam tej tam luaj tej ntawd thiab, lawv kuj muaj, lawv tsis muaj phom tab sis lawv muaj lub xauv xauv tes thiab lawv muaj ib tug qws ntaus neeg thiab na. Txawm tsis tau mus saib ze ze los yog tsis tau muab tuav saib kiag tias ua li lawv tus qws ntawd yog qws yas xwb los yog qws ntoo hnyav hnyav los yog li cas ntawd yom. Cov los pho pho no ces lawv yeej muaj li ntawd. Lub tab laj no ces lawv hu hais tias tab laj Laus no ne yom, tab laj Laus no. Lawv yeej muaj qhov tiv paib los yog sau ntawv tib si, tiv paib loj loj nyob rau saum no na. Tab sis nyob rau ntawd, nyob rau sab saum no lawv kuj sau ib qho me me saum na. Lub tab laj ntawm no ces lawv muag, lub tab laj Laus no ces nkag kiag ntawm hauv ces lawv muag khoom txhua yam nyob rau sab hauv, lawv muag pheej pheej yig na lub tab laj no. Yog yuav khoom siv tej nyuag lauj kaub tais diav tej lawv muaj pheej yig kawg nkaus li, tab sis nag hmo kuv twb mus ncig saib lwm los kuj muaj cov pheej yig tab sis tsis paub tias ua li coj los siv nws puas kav ntev na yom. Tab khoom ces lawv lub tab laj no muag pheej yig tshaj plaws li, neeg yuav coob tshaj plaws. Neeg ces ntsawm nkaus ntsawm nkaus lawv lub tsev hauv, ncig mus mus los los hauv. Nyob rau theem sab nram hav zog nrad ces kuj yog lub tab laj muag nqaij muag zaub muag txiv hmab txiv ntoo nyob rau sab nram hav zog ntawd. Ho lub pliam toj zog ntawm no ces yog lawv muag tej nyuag lauj kaub tais diav, muag tej, nws kuj muag ntau ntau yam, tej khoom xov tooj los tej khoom ub khoom no muag txhua txhua yam li thiab mas lub pliam toj zog no na. Kuj sau ib qho ntawm koj hais tias yog ແບຣນອັນດັບໜຶ່ງຂອງເກົາຫຼີ no na. Lawv muag khoom pheej yig tshaj plaws lub tab laj no. Yog nyob hauv nroog no ces twb tsis hais caij tsheb mus ko taw twb ntshai lauj, tsheb mas twb txawj coob thiab txaus ntshai. Tam sim no mas tseem ntxov ntxov mas tsis tau muaj tsheb coob heev, nyuam qhuav yog 6 moo, 6 moo 30 tam sim no mas tsis tau muaj tsheb coob heev na. Yog ib pliag thaj tsam li ntawm ib pliag 3 moo ntawd mas tsheb coob heev, rau qhov lawv sawv daws yuav tuaj mus hoob kas lub tej, tsheb coob tas zog. Yus mus ko taw yus hla qhov ntu kev no rau sab tod twb hla nyuaj, tsheb coob tshaj plaws. Nyob hauv nroog no ces kuv ces yeej txhawj qhov mus ub mus no li ntawd na, yeej txhawj yeej ntshai kawg li na. Tab lais kawg nkaus li, tsheb coob tiag tiag li. Zaum no ces lub hnub no tawm tuaj zoo nkauj kawg, ntsa iab tawm tuaj siab kiag saum no. Tab laj muag zaub no neeg coob tiag tiag lauj. Tab laj no ces thib txawj loj tshaj plaws li. ຈົມຢູ່ຕະຫຼາດເນາະ. Los txog ces yuav pais lawm. Lawv yeej ua lawv cov niag pab koj zoo, mus txog ces tsawv nkawd yuav los. Nyob hauv nroog ces muaj muaj txhua yam li los yom. Tus npawg yog tus 559104989 ne. Es no koj twb tias Yij Neeb nkawd tias nkawd mus dab tsi ne? Yij Neeb, Yij Neeb lawv ntaus nuv ntaus. Es no koj twb tias kom tuaj Yij Neeb tias yuav mus dab tsi no ne? Cov pais os, thiaj hu tsis laib os. Tsis pais yog hu tsis laib. Tsheb coob tiag tiag tam sim no, twb fais ntsuab tsis txawj dhau li. Nyob nroog no ces tas luaj ces nyob rawv, cov kev tshuam no ces nyob rawv 24 xuab moos li los. Tsheb ces coob tiag tiag, tab sis kev zoo li no ces ceev, cov neeg khiav tsheb ceev ntawm zog. Ib kaum neb tus txiv plig nyob thaj tsam tom no thiab los? Noob, noob kauv pam taub hau tab sis. Noob kom kov noob cav paub paub cov lawv qhia ntawv An Kis hauv noob cav ab ab thiab ho. Thiab thaum nws mus swb pom rau qhov ntawd nws cav ab thiab ho. Tus txiv plig na, lub zos no. Nag hmo tias tau 2 lab 7 no, mus seb nag hmo Paj Zoo lawv yuav sau nyiaj luam, kuv tias tsis muaj nyiaj luam ces mus txoom av nyias seb lawv cas. Nyob hauv Vias Cas no tsis tshua lam muaj txiv neeb txiv yaig kiag thiab, ua tsis nyuaj kawg nkaus thiab. Hu plig ua neeb thiab nyuaj kawg thiab no. Lawv tuaj mus 20-30 lav thiab mas thiaj txiv neeb nyuaj kawg nkaus, txiv neeb, txiv neeb txiv plig. Tuaj plig ces tuaj yuav ris paj hauj sam no thiab na. Xyov peb Hmoob ces xyov yuav ua li cas li los. Yus ho tsis ua kiag yus kev cai Hmoob thiab ho tsis ua kiag, ho ua kev cai hauj sam thiab, ua cas li los tau yam. Ces Paj no ces lawv ua npiav liaj tias ua kev cia hauj sam tej na, ua kev cia Nplog tej na. Ces no ces lawv yeej teej lawv zoo li no thiab. Thaum ub peb Hmoob ces yog yuav ua plig ub plig no ces tej zaum yeej tsis muaj tej no, cia li muaj xov paj khi tes, tab sis qhov no ces yog nws ua kom li, ua kom zoo nkauj tej ntawd thaj tsam pab mas li ntawd xwb na, raws li qhov yus xav. Ces peb kuj yog tuaj txog ntua Aib Kaus lawv cov kwv tij tsev lawm, ua plig nyob rau lub tsev no. Coj nej mus saib lawv teb chaws no, tiaj tshaj plaws cov phooj ywg. Teb chaws tiaj mas tiaj tiag tiag. Teb chaws no ces qhov twg los yeej tiaj ntees li tab sis mas tsis tau paub caij ntuj nag saib zoo li cas na. Nyob rau tag qhov no ces tej zaum lawv yuav cia ua vaj ua tsev rau lov av no. Lawv twb xov av phees, xov laj kab no tshaj plaws no. Xov ncig tas li no. Ib los twb xov ncig tshaj plaws li no txog rau nram pawg pob zeb kawg nram rov qab los pem no. Ib los li no xwb los nyob rau hauv Vias no ces yeej kim kawg thiab lauj. Ntawm thaj tsam no ces lam hais tias yog hauv Vias xwb os, kuj yog tuaj hauv Vias tuaj tom no deb tas zog thiab lauj. Tom no yog kev av xwb, tab sis nyob rau khoj khiaj hauv no ces av yeej kim kawg li nyob sab no. Yog teb chaws tiaj tus mas yeej tiaj tus tiag tiag. Qhov tiaj qhov tus tsis tib li los tab sis mas ntshe caij ntuj nag los ntshe xyov cas thiab lauj. Txog txij lawv los ua zej ua zos no tej zaum yuav tsis nyab na, tsis nyab tiam sis tej xyoo yog los nag loj loj tej ces ntshe nws yeej muaj tej qho tej ntu tej ntu nyab tej. Tej no yog lawv tej chaw ua dab tsi lauj? Ntawm qhov av no los yuav muag thiab lauj. Sab no tod tseem ntau heev. Yuav muag los ntshe nqi yuav siab heev los tej no. Tiaj tiaj li no xwb. Sab no ces yog kev los tiaj tej vaj tej tsev nyob rau ob sab los nws tiaj tiaj ib yam ces sawv daws nyob tau xab mem ib yam nkaus li. Ces yog lwm hnub yog lawv phav thab nas txoj kev no ua zoo txoj kev no tuaj ces tej zaum ua tau, yog phav thab nas txoj kev no zoo tuaj ces lawv tej vaj tej tsev no yuav kaub nab zuj zus, yooj yim. Yog txoj kev txawm ua vaj ua tsev zoo, yog txoj kev tsis zoo ces kam kev mus los mus hauj lwm los yog mus ub mus no los nyuaj nyuaj. No tod muaj tsev nyob tod thiab, lawv tseg kiag tib txoj kev tsheb me nkauj ntxawm no tshaj plaws tod. Kev tiaj tshaj plaws lauj. Nyob ntawm tej no ces yeej tsis pom qhov twg li cov phooj ywg, thiab yeej tsis paub qhia nej hais tias thaj tsam no yog nyob rau thaj tsam twg li. Hmoob toj siab tuaj hauv nroog no ces tsis paub tias yog nyob rau thaj tsam twg thaj tsam twg. Nyob nyob mam tuaj ib lwm, nyob nyob mam tuaj ib lwm xwb, paub tsis paub li. Tej no nws tseem nyob rau ib qho nyuag deb tsawv ces sawv daws tseem Tsis tau muaj chaw muaj khoom ntau. Ntawm no yog ib lub chaw kho tsheb cav thiab. Los rov qab mus rau tom nroog loj tom cov tsheb yas na yeej tseem deb tsawv thiab. Yeej khiav tuaj lawm ib nyuag pliag mam tuaj txog puag tom no thiab. Ntawm no ces kuj yog lawv ib co ib lub pas dej, lawv muaj ib co me nyuam ntxhuab los yog cov dab tsi ntsuab xiab zoo nkauj tshaj plaws. Tej zaum lawv yug ntses nyob rau sab hauv no thiab na. Lawv xyov yog dej nyab xwb los yog li cas lub. Twb pom ntses dhia rau tom qhov sab tom ntej no, tej zaum muaj ntses thiab ntag na. Nyob rau ntawm lawv thaj tsam tsev ntawm no ces lawv tus twg nyob los nws yeej ua lawj no na muaj. Yeej tej zaum qhov no thaum ntuj nag los ntshe nws nyab nyab rau qhov no na. Nyob rau tom lub tsev tom no, ntawm lub tsheb nres kiag ncaj ncaj lub tsev no ces lawv kuj qhia tias yog Aib Kawm Muas lub tsev no na. Tus nav hoob nrov nrov nyob rau yav thaum ub thiab nim no los kuj tseem nrov kawg na, ces kuj yog nws lub tsev nyob rau ntawm no. Hnub no tau tuaj txog kiag ntawm lawv tej zej tej zos no lauj. Mam li nug nug lawv ces lawv tias lub zos no yog zos Nas Xeub los yog li cas no ces lub tsev tom no yog tus tij laug Kawm Muas lub no. Tus Aib Kawm Muas no thiab tus tij laug Kaus no ces nkawd yog, muab hais los ces yog niam laus niam hluas yug na yom. Lawv kuj sib txheeb ze li ntawd thiab. Tab sis hnub no ces nkawd li kaw qhov rooj ces lawv pais hauj lwm tas lawm. Tij laug Kawm Muas no mas nws ua hauj lwm thiab nws yeej yog ua khu thiab no ces lawv pais hauj lwm tag.